Nitwa Rwaniza Antoine. Shiraki Antoine. Ndubatse mfite urugo. Anajenga iko na bunyumba. Nteranira kuri Zion Temple. Anaombeaka ku Zion Temple. Akantu gato ngira ngo mbanze mvuge. Kuna kitu kidogo mimi nataka anza sema. I Butare habaga umuntu wari urwaye uburwayi bwo mu mutwe. Butare kulikuwa mtu ambaye alikuwa anagonjwa magonjwa ya mkichwa. Noneho Kisha yagiraga ibyapa bibiri. Alikuwa na pankarte mbili. Yagiraga icyapa cya mbere cyabaga mu gatuza. Pankarte ya kwanza cyanditseho ngo abantu b'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana. Inaandikiwa kwa sema watu wa siku za leo wanaacha neno la Mungu. Icyapa cya kabiri. Pankarte nyingine cyari cyanditseho ngo ntabwo mu rutabe Sodomu n'Igomora. ilikuwa inaandikiwa sema ya balikuwa wanaambiwa wanakatala kutii. Wamushira uruhande uzakakubwira anakwambia bijambo rimwe kumunyabwenge rirahari. Aseme neno moja kwa mtu wa akili na tosha. Abantu bamufata nk'umusazi yari yarasaze. Watu wakamkamata sana na masimu yagiraga mafunzo menshi cyane. Alikuwa anagonjwa mafunzo mingi sana. Ajya ku muryango wa kaminuza i Butare. Akaenda ku mlango ya university. Abakobwa beza murabizi kuri kaminuza abakobwa bahaba. Kuna kwa kama fia wazuri na bakamubwira ngo aranuka nagende. Sawa na mwana wanambeko na nuka yake. Arangije ababwira ijambo rikomeye cyane. Kisha akawaambia neno kubwa sana. Arababwira ngo uko musi nyuma ariko simbe. Akawaambia jinsi mnafanana nyuma ndio mnafanana mbele mroho. Amen. Amen. Arababwira ngo uko si nyuma jewe niko musi mbere kandi mbere niho hazitako. Asema jinsi mnafanana nyuma ndio mnafanana mroho na roho ndio Mungu atajaa. Nifurije kugira usukura niba ari imbere cyangwa inyuma na kutakia kusafisha mbele wala nyuma. Hallelujah. Amen. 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 Mama, najya mvuga ngira hari kibazo. Mbere ko njya mwijamba akadosa kubabwira. Mbele ningie mneno hata niwaambie kitu kidogo. Abantu bafite imodoka zirukanka nyinshi. Watu wako na magari sasa zinakimbia sana. Abantu banyaranja bazirukanka cha. Watu wanakuwa na maranchi ropa. Abantu bagenda mu ndege zirukanka. Watu wanaingia kama aviaza kukimbia. Ariko nta modoka yabirukanka. Lakini hakuna bidutanye kugeresho. Amen. Nta ndege yakwirukanka. kimbia. Uyu ku cyumweru. Ni siku ya Mungu. Bitanga abanyamaguru kugerayo kuwa mbere. Itangulia watu wa miguru kufika hapo siku. Ariko nje kubabwira ngo afite Imana. Lakini niko nawaambia baba na Mungu. Abafite Imana ishobora byose. Baba na Mungu ni wazima. Bamaze kugerayo kuko twafite amasezerano. Abafite Imana mu mitima yabo. Wenye wako na Mungu ndani yao. Abafite Kristo mu mitima yao. Wako na Kristo ndani mwao. Bamaze kugerayo. Wanyani wameshaka twafite amasezerano. Kwa maana tuna amani za Bwana. Amen. Amen. Reka mabwire. Acha niwaambie. Iyo dufite amasezerano. Wakati mko na ahadi. Bazano tunakuyaka hapa. Hari abantu. Kuna watu. Reka mabwire. Acha niwaambie. Hari abantu bajature. Kuna watu Mungu akamkuta Gideoni kusingano. Atakupa kisha akamwambia uko mwenye nguvu. Namba yeye akamwambia kwa wamsiwe. Akasema uko mwenye nguvu sana. Akasema mwenye nguvu. Amen. Haleluya. Amen. Mama, papa. Imana Mungu amaziri twita majina yana tuitaka. Mimi tarasohoka muri twe. Ndio nani yatoka ndani mwetu. Amen. Amen. Nitairudia. Ndabirudia ndani. Imani sana ndio ndio kusinga. Mungu wakati alikuta Gideoni Abaona Gideoni mama. Walikuwa wanasema wewe uko mtu. Lakini sawa wanamuona wanasema wewe mwenye nguvu. Na siye halabakuona muriyoka. Uko na wanakuonaka mzima. Wanakuona mwili wako. Wanakuona lakini kuna majina
kwa mbele hakuna gari yenyewe inaweza kimbia tuzagererayo rimwe bareka bafitimana mu mitima bamaze kugira amasezerano turabana ngo leta kola ndakugirira neza amasezerano benye bako na haki bamaze kugerayo. Haleluya. Ekugoba acha boga acha boga. Haleluya. Amen. Imana bw'abana bati yawe yote kama papa wabemera kuva iyo wemera kuva ukaja muri uhasanga ijambo za ukaitika kutoka unafika fasi na kutaka neno sema nitakuja. iyo wemera kuva ukakubali kutoka wemera kuja unaitika iyo yaja mwiyo hande ukafika usanga ijambo livuga ngo kutaka kupangilia sema nitakuja. iyo wemera kuva ukemera kuja usanga ijambo livuga ngo unataka neno ya kuandikiwa sema nitakuja. Tukomeni Imana basi. Umukozi umuhanga Yesu arakora. Nawe Yesu arakora. Janigana kuja kushaka Yesu kama faraka. Nilianza tafuta nyumba na sina pesa. Amen. Ndaje kushaka Yesu. Nikaanza tafuta nyumba. Nikaambia rafiki yangu akisikiliza tukwenda kusema. Nikaambia kwa kushaka Yesu na mafaranga. Mbona unatiwasa? Wewe ulichiwe na mbele. Wewe mzima na kushaka Yesu na mafaranga njia. Unaweza kukosa. Vitu Mungu yapite. Nikuambia wameshaka. Kisha jana kujipango haja kwa wanyama nikafika kurupango jana kuja jipango sana kama kurupango roka na Mungu ndiye usinibinde ati ndio najua vingine leo na sasa ati kabisa wala mimi nishapanchi na leo nikahuri bya basa acha nifanye bebenda hanyuma kisha bimusinye na leo mimi na wewe yani muri musima kama na kwa nini musima musima yako migaraga ndipo bana je kwa kizu nigende nabuka huko kurupango wewe kwa kujipango kabusa kurupango nasi nikaomba na unamuza amen yes nilisema hapo nishacheka na nataka kufa pango sanga nyinyi pango ichanye n'umupapa yari umama mucecho nikakuta mwenye sanga bafite Biblia kwa kusoma Biblia bako na Biblia wako na samuho na mama mwana Yesu ashima nikakumbatia nikasema mama nisha datiza nini angene mitaza nini nisha namukira mama usina kizanya hano Atoke kinaleta ichambe kia kwanza hata wamego hayo wameniomba kwa nyumba chaka ya pili yangu mrumbire hoyo Mungu anayata ya pana ya tatu imana yangu ya ngumizo bila kupishwa arangije ko ndi kumva ari kundeba umugabo ari ko nawe kunyitegereza ino paranje nawe ati wavuga ngo ndigana akasema umukristo nirasenga ati none amatekanze ati nagusubi anyuma y'imodoka ajya kuvuga yavuga akajya hamagara umusaza babaje umuntu ufite bari kusabiza amafaranga none nyimwe muze aramusubiza ataza kuri gisura z'igisura ku ngo urabona ari buzima akajya mu ngwinyi ngo yimuhengereza kumugoroba turavuga Mwaka akasema ni mzima iko mwenda wazimu. Eka wabili. Asema ntabwo Imana ije ikora ikosa. Mungu afanyake kosa. Ntabwo Imana ije ikora ikosa. Mungu afanyake kosa. Kubera byose ushaka. Kubera byose ufite. Ntabwo Imana ije ikora ikosa. Mungu afanyake kosa. Kubera byose ushaka. Kubera byose ufite. Na hayakuwa yote yaliyokuwa nayo. Amen. Amen. I command. Banzo fakto ufite. Ngo ni wowe byose. Ukasema ni yote ni wewe. Amen. Kama vile kama Acha niwaambie kitu kidogo. Imam wabene jambo. Kile niwaambie neno. Ntabwo basengere. Mari telekoma. Maombi Indurima. komande ya Aho babasengere. maombi. Aho babasengere. Maombi. Ntabwo yashimana kudusubiza. Aho byaduse
wakati tuko naomba. Mama senyeso. Maombi Atuma bakome yabo. tumaka watu wakubwa wanaingia mapenzi ya Mungu. Imani ilipata mwigisha w'umuntu. Mungu anakamata baraka ya mtu Ikaupasa mu nzira. anaitupa Alimushaka. anaitupa Yumaze kufunga. Yumaze kufunga imani kushaka. Ukisha kufunguza kutafuta unakuwa umepata funguo yako. Unakuwa umepata funguo ya ahadi za Mungu amekupatia. Tuje tworohera Imana. Tukwe tunakuwa tuzaje dusanga ibyo dushaka. Tukikuwa tunashuka mbele ya Mungu tutakuwa tunapata kile tunataka. Yera musizi original. Boss. Papa. Na musizi Alikuwa mlevi. nakoraga mafuti. Nilikuwa nafanya makosa mingi. Tota. Acha niwaambie. Nilikuwa mlevi wa hivyo. Wala nilikuwa mlevi. Sikia gizi ya analinda mapenzi yake. Alikuwa anaishi Kampala. Nilikuwa natembea. Nishakuwa mlevi. Nishaka kufa lakini naona baba yako anaikala pale. Anajua historia ya kulefanya. Anajua historia yangu. Alikuwa anashinda analia. Anasema wewe mwisho yako. Nani nisonga sana chimugane za kupita kwakwe. Mama pepe kasema Uganda. Nyoka mabwati yani sio hapo ntabonye. Ntabwo ntanyo sema Hakuna kwenda sana nisa. hakuna Kumusubira hakala. Bimari tena niyo avuga gukomera kwayo. Nakubira sayo. Nakubira sayo. Inari nasira pakobera inzoga. Nitaka sana yamwe. Sikia muujiza Mungu Imana irashaka. Mungu akazi karananira. Kazi karananira. Boss. Nalifitizo y'umuntu. Abe magana bihafi na 100. Ibije by'umuntu boss kazi karananira. Ati none ashaka guta. Ati Rwanda yego. Sasa atachiri tiki. Aseme kamata tiki. Abe mufate tiki. Akasema kamata tiki. Akora mufuka amadolari 100. Ahabwa ngo urugendo rwiza. Asema sajya niki aho bategera imodoka zajyamo. sasa kwenye Ari kuvuga bashikiranye waje ujumbura. kwa bwana rafiki yangu. Namuhamagara amwe namugesa akazi ko kanani. Nikamwambia kazi muhamagara mu Rwanda. Usisimame. Wowe tukomeza ibujumbura. Uendelee kufumbura. Kagenda sasa umima. Nilienda Nikapira. nikapita. Imodoka nuriye harimo musira. Gari yenyewe nilipata nilikuwa Muislamu. Yara yicaye imbere. Alikuwa anaikala mbele. Kunebe imbere yicaye inyuma. Kiti ya mbele na mimi naikala nyuma. Tugeze kukanyara. Sasa tulifika kwenye Kuongesha. tukagongesha. Kinjo moto kimoto yangu sana ngati. Naingia mugari. Ati wewe. Akasema wewe. Ati wewe mugabo. Wewe mwana. Nilikuwa na ukuji. jinsi unayo. Utarudia. Yari musira. Haiko vile Ukuji. jinsi unaenda. Ngo nikusanga kwa mugisha usize mu Rwanda. Baraka yangu naiacha Rwanda. Papa mtetesha. Nikakamata Umesikia? unarumva. Hapo ni hiki jambo ya mwisho shuleni. Asema ni kupima. Hapo bado kumgiza hapo na leo sana. Baada ya Burundi. Nakora. Bamuziduka. Bili nasumi akatanga kudeta kuziduka. Bana basanga miduka tizama roho. Kakuya sasa Naba ikakutana na upili. na para Tazama roho kutupeleka. Akasema pandisha. Ale Wanafunzwe tunachukuye na je namba ipantaro na namba ikabutura. nikarudia na mimi na para kabituna.
none uyu munsi na lakini leo ni kuvuga gukomera kw'Imana. niko nasema Amen. amen. Na mugore nagira nilikuwa kaho kusema wale kumva Nilikuwa pale niko kama mpumbavu pale. ashika yuko bali na mama yini alila Baba nalia sana. alika mujihe kipili anapita ushacha bibana ile muri wa murongo wasangisha mata kubatia wasangisha mata kuhurunga wasangisha mata kurudalo iyo wemeye kuva Kama ulikubali kutoka, mueleza hiyo unaonaka uzuri ya Mungu. haleluya Amen. Mama Sandra Mama Sandra ananijua. kazi boss Ananijua. yes umugabo nanjye namwe Umugabo nanjye jambo jima tusome neno la Mungu. Yesu ni mwiza Yesu ni mwema. mwahemba neza yangu Aenda neza yangu. Aenda neza yangu. Aenda neza yangu. niwe Yesu Ule ndio Yesu. niwe Yesu Ndio mwenyewe. nanyi mnamukana kuangalia modeli yake ajiye abarumbia tutarashashe atutama musimamana mukarasarambia atiwauja ni bataya wakaratina atiwauja upunga kalera atibose mushache bani mara zabulia Mwema. Wani Yesu Sako mwenye nana kibaho oya ni muri Yesu nyaka Haleluya ni muri Kristo Kama uko Mkristo, hadari myaka atajya tuvuka oya areba ubushake bwo anaangalia mapenzi. areba icyo yagambiye icyo akaba ari cyakora Kile Bwana anataka. amen ejo bundi nahuye na krize Juzi nilikutana na Kristo, kakababwira na acha niwaambie na kaka. umurambira ati papa akaranga Mke akaniambia ati sema, none mugabo mwiza mwehe mwanaume mzuri. sasa uko ni cyana kora cyashize ntani sosi niba yobo nazubaka arashaje Anaseka hata jenga Mungu. Wano Sasa mvuya gutuma yango sasa nilitoka kule fasi wanaita Rumura. maze kubwiriza Sasa nilimaliza ubiri. barambira ngo bagiye kumata Kaniambia sema anataka nipate. ndababwira ngo ya Nikamwambia hapana. yeba hoya umutima we mvuya Mungu akasema sawa kama nifata nisema sasa aturone nifite tikani nawe niko na tije na mimi napata. kiwa hapa kana kibazo tunasema Hakuna shida. arame kizane kandi zatuse gatera mu kigiye gutega moto bavuye mu rusengero ko ku muhanda ari kure bari bakene bagunze no hasi ku muhanda niba ukora gusenga mu byose Wakibambia Nasema umuhanda w'isabagane kandi umenye ko navuye ntacyo size dore n'umugore yambwiye ko ibyo byashize umwana wanjye ntacyo ndaza kwiruhu Sasa nifika telefone yampamagaye saa cyenda kona wananiita sasa. ndahita umuntu arambwira ngo urihe n'abari kuri buhuru ndikubwira vuba usange hano nyakabungo umunsi umuhanda agahita wihute n'abandi amafaranga ati siba yamubonye badabo turayishe Wewe chukua moto ni aho usanga baza kwa musanga arambwira ati rero Kanyambi. usanga abandi bantu benshi ati twagiye uca mwirembo n'uyu muhungu ati umuhungu w'umukobwa akaba n'umukobwa ni hari Sasa kama msichana bategereje umuntu uvugira ijambo tuzabona nifikiria Yaani tunakutekereza none wabishoboye nabwo ndabishoboye kandi turabikora ndabishoboye ariko tugenda mu izina rya Yesu ndabikora nitugende ndagenda bara bazeretse inyama nabo mwami Yesu nasiye kurya umugore wanjye yabuzirije ndagira ngo nyuma y'ibitugu n'asara nta kintu yariye mwami Yesu bino bintu ndavuga ko nariye he nagiye kubwiriza none ngiye kubirya nawe ushaka cyane kugenda kwinjiza utafuta chakula sasa. nicara baravuga turavuga barangije ngiye gutaha ngiye sezeye ari abakatolika Walikuwa ubwo makaburi. rero umusaza mwiza nubwo twamwitaho inzoga ataba agahiye ariko Lakini iyi ngiyi aterura inzoga black label iyi ngiyi ugende wewe
baraza kwisobaho mugeze imbere wihishije ntibakambere umugabo utanze kumara mukatega n'agati atwara fasiyo nsobane kwa mafaranga tukuwaye kombe kakupatia pesa. haleluya Amen. arabe ati fasiyo nzogasha Kamata ya mafaranga namubwira ahita ifata wenyine ahita ashaka muri peche niyo yego murakoze cyane Asante sana. turangije rero bagashaka ashira musodoka ageza kuri buhuru kandi yakashe umufasha gutwara kayo kutumwana muri mugoro kumbiye gusenga Asante Mungu. ashaka gutwara mugati nibura ubike cyo nyine barasanga ati Pekenye tu. ntabwo se wabikira tuya atwabizi wanoya imbabazi ati ko iki ninye gucana kuri mugati umwana da ati zo kuzikwikura ntabwo nzi ati uko ni muyango yewe barafata ndafata akora umufuka 50 Akanipatia papa papa. ninje muri supermarket Nikaingia supermarket. mbona umuntu parti kunyara bagaje Nikaona bageze wageze kwa kwa papa cha na waziko mpaka no Usajisi ni ndio kwa papa ndio nisaka na mtanda uyu mugabo tumukurikire ndako Bwana tumfuate. tusome na mojema Tusome neno la Mungu. Ezra Ezra. Kitabu cha Ezra. Ezra ibice 8 Sura 8. ibice 8 nasoma 30 na 21 13 tanzia kwa 21. Tusome kwa jina la Yesu. wamaze ntegekera kwiriza ubusa aho ngaho kuba mugezi ya hava ngo kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu ngo tuyiyoboze inzira idutunganiye twembe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose 22 kuko nagize zo gusaba umwami umutwe w'ingabo n'abasirikare n'iz'abagendera ku mafarashi ngo badutabare ku babisha bacu bari mu nzira kuko bari twakubanye n'umwami tuti amaboko y'Imana yacu ari kubayishaka bose bibagirire neza ariko imbaraga zayo n'uburakari bwayo birwanye abayireka bose 23 ngo nuko twiyiriza ubusa dusaba Imana yacu tuyinginga yemera kutwumvira amen kuko Imana yacu Tuchapikie Mungu wetu makofi. Wicambere nabwigiwe cyaya icyakabiri imbabazi wicagatatu ijambo rivugiye ubwayo Mungu atawanyaka hapa. Isa sasa kukepa. Beba kuivusa. Wakati sasa ya kurudi. Lakini nataka ziguherekeza zizakugeza ibigiye kukufikisha kule. Wakageuka kasaka. Akamwambia mfalme, jeshi yako uache. Tuko na Mungu mwenyewe atupigania. Hata jeshi yako. Bado wakasema sana. Mwende sasa. Saba alifika mbele. Saba alifika mbele. Saba alifika mbele. Wakatiwa habari. Wakatiwa habari. Habari kwamba mbele.
Amenya wakati wa aba bimera haringa mbele kuna naba bose ziri kwaza. Haleluya. amen. Ngwarangije reka babwire Acha niwaambie ikintu cyose tuzakora muri ubwa kitu yote tutafanya katika hii ufalme. ubwami n'amahame Hii ufalme kandi iyo ugeze mu ihame ukienda ubona ibiri mu ihame kandi ibiri mu ihame na unapokea vyenyewe viko mwisho. ubwami ni ihame. Ufalme ni sheria. Arangiza amabwira bene wa Akaambia sasa baba ngo nimuze twiyizi gusa ukuye tutinde njaa turi umugezi ya hafi kwa ili tuyoboze imana inzira idutunga tuulize Mungu bebe n'abana bacu bato ibintu byacu byose vitu yetu yote. wagira isoni zo gusubira ku mwana. Akakuwa na aibu ya kurudi. Reka nkubwire Acha nikwambie mama papa musore mukuru mama baba kijana mzee inyuma hari abantu twasezeye nyuma kuna twabwira ngo twaje hano nasema tuna twabwira ngo hari imana izatubera nasema kuna twabwira ngo hari imana y'amahoro Ambia Mungu twabwira ngo izatugirira neza twabwira twageze hano twamenye amakuru tw'imbere hari imana twamenye amakuru kuna jeshi twamenye amakuru ko turose tunatoa mbali kwamba tumezungukwa twinjire mu ihame tumeingia tumenye amakuru hakuna tunyamara imbere sasa wote niko mbele papa ni igihe cyo gusenga ni wakati ya kuoka ukayoboza imana inzira idutunga tunauliza Mungu rero njia ni gani tunaba sisi na letu na letu iki ni igihe cyo gusenga hii ni wakati ya ukayoboza imana tunauliza Mungu ukaba reka nkubwire acha abana ko kuyumva ndashaka umugabo hapa nataka oya mama ndashaka umugabo nataka Mungu uyu ujye uvuga biragatsindwa guhura n'umugabo utasengeye iko shida kukutana na mwanamke biragatsindwa guhura n'umugabo utasengeye ni shida kukutana na mwanamke mwenye kupita ingumi anakupiga kama utaza kwisobanura igitifu bikakugora sasa kwenda kwa kitu kwenda kusema ama habari inakushinda ni igihe cyo kuyoboza mama wakati ya ni igihe cyo kubwira imana ngo tuyobore wakati ya kuambia Mungu tuyobore mu bucuruzi bwacu tunaingia tuyobore mu bucuruzi butubereye tuyobore imana mu rubyaro mu ruvuga tuyobore muri rugendo tuyobore muri isa tuyobore ni igihe cyo gusenga wakati ya abayobozi imana zitubereye tunamuuliza Mungu vyenyewe vinastahili kwetu acha mchezo ego chini uzasenga ombe uzasenga utaomba tuzasenga reka mbona kandi kama acha niwaambie kabisa ukubona ukiona upuka unapiga magoti ukumvura rushi unasikia unachoka ujye ubwira ngo wamavyo unaambia magoti wewe niko ntangiye gusenga njoo mimi naanza kuomba nubona upukana ukiona unapiga magoti ukumva utangiye kunanirwa unasikia unaanza ujye ubwira mu birango mubiri we kuomba mwili yangu niko nangiye gusenga njoo mimi naanza omba sasa uje nari naratanye nilikuwa kabisa niko nangiye gusenga sijaanza hivi njoo mimi naanza kuomba senga uombe senga omba hapa watu washababu tusenge unasema tupia tuombe wale kama na tunashaka kutsinga unaona watu hawapenda hata kuomba unakaja kuri TikTok mtu anaenda ku TikTok bana na mwana anamaliza sasa kuri WhatsApp kuri YouTube WhatsApp ndio sinado alisema kusema anaenda omba Mitoto nakubia mitoto unaona usingizi na Ndio walitoti wewe. Unajua kusenga nichi. wakati ya kuomba unaanza kuomba. Haleluya. Amen. Papa msenge. Papa muombe Yobozi mali zilatu. uulize njia ya haki kwa Mungu. Kama mamleha. Baba mama muombe Ni jicho. Acha mchezo. mwache mchezo. Yoko satani kwenda tushi. Satani hatulia bwana. Hatulia. Na tulitutusi. Na sisi tusitulie. Na tuketusi. Na sisi Wewe yangu ndikuvoa. Esa wewe ndirisoni. Hapa tuweste. Hata kusiru mami. ile Mungu wewe msikuache. Atatibia na Muze twigize ubuso. Ukuye Yobozi mali zitunga. tumuulize sasa njia ya haki kwa Mungu. Abantu babafashaga natwe badufashaga. Kuna watu walikuwa wanawasaidia walikuwa wanatusaidia. Okay. Mtu anakwambia Tunashemeye ko dusangira. sasa kwa sababu Eba, sawa nguko. sawa tuachane hivi. Ndio maana wamenyi za kujidene. Wewe Mungu mwenyewe ulijua Wala pale. tujya zimbere. Wamenyi waziza bari ubukene. Sasa Tujya zimbere tuwasika. Twakama rusa. jeshi ya Kama twari kukura amafaranga. Wenye tumekuwa. Wababia ngo dufite imana izatwendera. Mungu mwenyewe. Wababia ngo hari imana izatugirira neza. kuna Mungu atatutendea wewe. Sasa tunasubirayo.
Sasa tutarudia hapo. Ni igihe cyo gusenga. Ni wakati ya kuomba. Tukayoboza imana zitutu. Tunauliza Mungu je, n'abantu bato. sisi na yetu na watoto wetu. Ndabakunda. Bila mapendo. Wenieze. Afurahi. Wenieze. Ule ni Ezra. Wenieze. Ule ni Ezra. Naje ndio Antoine Munsi. Na mimi niko Antoine leo. Usenge. Muombe. Muombe. Barabaje kwiriza. Kuna watu wanaenda kashiba, wanaenda funga. Mama yatangaza tutatangira masengesho kwa mbele. Tutaanza maombi siku ya kwanza. Inzara yo kwa mbele kama kwa gatandatu. Njala ya siku ya kwanza inaanza kuluma Asante kwa gatandatu. Anaanza isikia sauti. Anasema inzara za ishfani hii kwa na kungali sauti. Tusenge. Tuombe. Tuyoboze imana zitutu. Tuulize Mungu njia yake. Bitali. Kama haiko vile. Uzase. Naje zase. Taomba na nitaomba. Wewe tukaka tubisikana. Unaona? Mama stress ni tempo. Naomba. Omba sengesho. Wewe tukaka unamukuta nyuma sengesho. Mabire, umwalimu wo gusenga yitwa gusenga. Mwalimu ya kuomba. Umwalimu wo gusenga yitwa gusenga. Kandi gusenga kwiza n'ugusenga mwibanga. Ni kuomba kwa siku. Gusenga kwiza. Kuomba kusudi. Gusenga kwiza. Kuomba kusudi. N'ugusenga mwibanga. Kuomba ndani ya siku. Kuomba wirije. Hata kama unaenda kusoka hano. Unaenda toka. Unaanza tia kaburi. Sasa wakati leo unasema ndio Bora kabisa. Unamaliza siku 3 na huko. Lakini baadhi siku anaendaka kulenda bilabiwe. Anapika anakula sefu. Gusenga kwiza. Kuomba kusudi. Ni kuomba kusudi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Niba Mosi baburi no gupfa na atakufa. ari mama yangiriye neza. Hadi Kandi zarakasa. Ndayajana mabandi nakupitwa n'umuntu. Nzari mu ngo bakigonga. Kandi bikukuta ariko inyungu z'ubugami kama unakosa ifa. Kuba mara tukabunezererwa. Tena ni kuingia z'ubugami. Ukikosa ifa. Tukabunezererwa. Inyungu z'ubugami. Ukikosa ifa. Unaicheka chizi. Hizo nyungu z'ubugami. Ukikosa ifa. Ndio wajieleza. Niliamini Mungu Hakuna. anapenda. Nalianza kuwaka ni musi ile kiongea. Nilikuwa nakuya siku ya 4 leo jomi na kia Dimash. Ana ni mroko. Hapa ni kwetu. Ukuri. Kwa hiyo Weke tusenge tuyoze.